okubalulekileyo nokungamandla okubangela uba ndide ndithi uba nobani makeze namhlanje kungenxa yento uThixo andibonise yona. Emini ndipha endlini yam ekuseveni ko-10. Amen. Emini kanye kusasa into eyenzekileyo uThixo uyibeke ucace cha ukuba uzobuya uYesu. Ingxakinye uzofika abantu xa bengamlindelanga, akazofika ngexesha wena ucinga uzofika ngalo. Amen. Mna bengeke ndizishumela zonke imeseji ngoba umoya ogcwele endilida, endixelela, endibonisa ndizishumele kahle futhi. Amen. But ke ngoku uye wafika wandibonisa lento endishumelayo ngathi ndibukele i-TV. Amen. Leli ukuyibona ngibono but bekwehlukile ngalamini ngoba bengiyakwazi uhamba ngenyawo sendifuna uphakama, bengiyakwazi uthetha sendifuna uthetha. Abantu endabafaneleyo abangekho apha eKapa abakwezinye indawo abecinga ukuba ndiyagula because bendithetha ngelwimi elincancazelayo emini. Noba nimeseji uqhele uba ushunyeze zona siyophinda usilibale, kodwa mina soze ndiyilibalele yanamhlanje. Amen. Uvele kodwa vuka kutsho ngelizwi lengelosi. Amen. Anangoko xa ndivula amehlo kwabe sekuvuleka amangcwaba. Yazazi uba ndiseKapa bani abanombuzo bakuthengise emaXhoseni eTranskei Eastern Cape. Amen. Vele ngabona ubhuti mna endizelwe emveni kwakhe umama notata wasele ngo-2002 bandabona ephilile ethoba izandla ezantsi enhliziyweni yam engqondweni yam. Ngoku ndisembonweni uyazazi uba khona azawuyenza, khona azayithetha, akho nto inolunga but uvukile. Amen. Emveni koko kwabe sekubonakala ngokwefomu yamafu, ngokomfanekiso ngqondweni yamafu, but kuvele i-aeroplane leyo uyaziyo yenziwe ngamafu. Vele koko yeza but ayagula, yeza ayagula, aguqa ngamadolo enhliziyweni yam. Kodwa lena yi-warning, zezinye zempawu yokuba thina silibandla masazi ukuba yisayini yokuba uYesu uyabuya. Amen. Zezinye zempawu zokuba uYesu uyeza. Enhliziyweni yam ndaba nomthandazo ngaphakathi uba Nkosi ndithini. Ilizwi labuya nge-English save some, andazi uba liphindaphindwe kangaphi na, but lithe save some ngesixhosa likutsho ukuthi sindisa ingxenye. Amen. Sindisa ingxenye. Bavuka nabanye engabaziyo, bavuka nabanye endibaziyo, bama ngeenyawo emveni kwakhonto bayenzileyo. Into endiqaphele aba basaphilayo bangangcwatywa bavuke bathandaza bathi Nkosi uYesu ngenye ilanga ungandigwebi. Bathi abanye kubo bebona nazi i-aeroplane ingazange yabasekwifomu yenkungu, bathandaza bathi Yesu ungekho mntu baxeleleyo uba ngoku uzumgwebo, ngoku sokuthinta amafu nje ngenxa yomgwebo. But automatically apha kubo nalapha kum ngaphakathi kwakho into ethi ngoku kodwa uYesu phaa emveni kwalamafu kuzokhala ixilongo ungakhange bekhombisileyo ngoba ilizwi elivile ethethile lithe sindisa ingxenye. Before enye into zinoba zenzeke, before everything take place, say some. As long as you are still living on the earth, say some. As long as you are still alive, you are in Christ, say some. Because there is only one Jesus who's gonna take people out of the ground to Jesus in heaven. It's only him who's having a keys to the
the heaven of God. It's only Him who is standing at the door of heaven. It is only Him who will read the books. It is only Him who will look at your works. It is only Jesus who will take you to the right place. It is only Him who will judge you. Amen. We have to yedwa ayingo Muhammad ozothatha umuntu athi right okanye wrong ongena ezulwini. Ayingo likhanyana ayingena wonke ayingo Buddha ozothatha umuntu athi wena uyadeserve izulu, wena uyadeserve ukuhlala ngasekunene kaYesu, ngasekunene kaThixo. But it is only Jesus. Amen. Emveni koko ngisajonge leyo kwehla inyembezi. Ngacinga indawo nabantu neenhlanga esafuneka ndolisekisam kuzo. Amen. Wathi manixele nina, wathi manixele abantu. Ngathi ngavuka ndiseKapa, wathi manixele abantu ba ithi message seyisam. Amen. The reason why was wena usaphila seyisam. Mangabikho umuntu ongenisa ihoko ngenxa yakho, sindisa abaninzi esibaphume ezogweni bangene ebomini. There must not even one soul that will enter in hell because of you. Make sure that everyone that will meet you, you will export them to heaven of God. Be a vessel, be a waitress, be a waiter, be the channel where you will take people out of the pits, put them to Jesus Christ as He is the way to God. Amen. Our reference is on Malachi chapter 4. Ngicela ufundele uMalaki chapter 4 verse 1 ngelizwi eliphakamileyo. Ngathi inyusi volume yakho xa ufunda uMalaki chapter 4. Apha kumfunde ngohlobo ngokuba uyabonani iyeza imini evutha njengeziko, bayakuba zindiza bonke abakhukhumali nabenzi bonke bokungendawo, ibalenye lo mini izayo, utsho Yehova wemikhosi. Ingabashiyeli ngqambu nasebe. Amen. It iyeza. It's not that ifikile, but iyeza. Amen. So mangabe le mini iseza, because bekusemini ngobe ndiboniswa le mini ibisiza, le airplane beyisiza, emveni kwa aeroplane kancinci ngehla kwavela ukhozi, into abakuthiwa yi-eagle, lukhozi. Yintaka ikhona seBhayibhelini. Mafunde kwalapha konke Isaiah 41. Uzofika ukhozi lukhona. Ufunda incwadi kaDaniel o40:10 ufika khona. Ufunda incwadi yeRevelation kanye isishilelo uzofika ukhozi lukhona. Amen. Ngenxa uvela ukhozi, ngavela sicingela noba ingaba mnandi nesono na for bani ndihamba ngingena izulu ngoba ndiyayazi uba sekusenzeka okunje ngoku kuzovela ukukhala ixilongo. So bekukula moment bakuzokhala ngoku ixilongo, but alade lakhala ngenxa yoba kuthiwe save some, ngenxa yoba kuthiwe maqale kusinde inxenye phambi koba likhala. So we have a duty that we must save some. Me by myself, by my own, in the grace of God, I will save some. Umna ngabona kwami wengqondo yami ngokunceda kuThixo ayisindisa inxenye. Amen. Wena ngobona kwakho kokukwazi zama usinde inxenye ngawo. Abantu bekhona befundise baboneke baziyo nabanye ngabaze banxiba ikhola. Amini kodwa nawo maxelele baba basindisa inxenye. Why kuthiwa inxenye? It is because abaninzi nalamini kovutha kube khona umlilo ongazucima, umlilo ozothisa abantu xa begwetywayo. And then lamlilo awuzushiya ndawo yokuba wena ungabalekela kuyo uzimele ngayo isebe. Amen. But uzothisa kwanto. Amen. Comprende Bible English sebeli. Namlilo akho
loo nto uzoyishiya xa utshisa. After the last trumpets, the books will be open, and the King Jesus will judge every soul. Inkosi Yesu izawujaja yonke imiphefumulo, is-ayide umdala, is-ayide umncinci, but kodwani kuzojajwa ngokwemisebenzi. Emva xa ugqityojajwa, xa ugqityofunda amagama bemkisiwe abadizebha izulu, abashiyekileyo bahamba benyuke bazodliwa ngumlilo. Amen. Ngani ukufa kuzobe sekubotshiwe kungekho. Noma ungazama ukuba uzibulale uzifihle emqolombeni, iyongena olwandle, lizokhupha ngaphandle olwandle, umqolombo uzawukhanyela athi phuma nani nezama. Emva kokudibana nomlilo ongazucima, umphefumulo ubukhona ungazufa bewusithe. Buza kuLazaro okanye buza uDivasi. uLazaro mna andihakiwe nguAbraham esifubeni, wabe indoda yasisitshela ibhubhe nam yabisitha every day. Irhali lamanzi abengekho, irhali babekho umntu oshumayela alisave sam wabe engekho, ngabe ndithuthunzelwa indawo enkulu. Amen. So ebomini bakho namhlanje, noma uqhela ushunyezwa ngabantu, uva imeseji ibinamandla, ibingquba sengisehlulakala, but namhlanje uze kwixesha eli-right, kwi-appointment obungayazi. That is what God says. Le nto uThixo ayithethayo. Noma ukade uzazi uba mna andenzi kakuhle, ngoba mna ndiye ndacinga uba bomi ngaba ndinesono na esuba kwa namhlanje ingangena izulu. WaThixo, no, save some, because bendizazi uba andonanga and anaso, and noba ngathi mangotya namhlanje ndingangena izulu, but xa kusenzeka ndoyika, aba ndoyika ntoni? WaThixo, no, save some. So if you have gone now, okay, andenzanga kakuhle phambi koThixo, lungisa namhlanje. For that sendivukile ngo-7 ndayedimini ndabuya. When I was coming from the training field, I entered to my house, get a bath. I couldn't eat, but I go to sleep. Then the vision started. Amen. That means I was awake. Bengalelanga, bendihleli. Amen. So bendihleli, kusele kwenzeka uba apha endleleni okanye ebhedimini bengingadibani nesono, but ndambuza uThixo uba ngihamba nonina, wathi no, but save some. Ngabe khona abantu abazongena izulu ngenxa yakho. Ngabe khona abantu abazothi ukusuka namhlanje basindiswe ngenxa yakho. Amen. Bekusenziwa zonke izinto eseCape because iqala ingathi ngipha kuqala. Senziwa zonke eqhutyekwa, but kutheni bokutshintsha amafu, kududume, kubane kumbane, kuvele la nkungu engathi aeroplane, saqala thatha ingqondo zabantu, avuleka amangcwaba, bathetha ihlobo bacinga ngalo. Nami ihlobo ebekade ngibona ngalo izinto latshintsha. Ndaqala ndaguqa ngamadolo, ndaqala ndacinga into yoba ingaba mandithini na kodwa seyisam. Amen. Abelani bazalwane, singazoyika zonke izinto, but xa sinongamoyika uThixo okanye singaloyika ilanga lokubuya kwakhe, ngaba sikhonzela ilize. Amen. Funa ukusuka namhlanje enhlizweni yakho wazi le nto yoba uYesu akazukhalisa i-alarm njengoba xa uvuka ukhalisa i-alarm enze buvuke nobulele, uzovela afike ungamlindelanga. Fontheka nobona abantu bazile basifele kakudala bezisola, if babesindiswe besaphila ngebengavukeli ngokugwetya, and akhange bekho umuntu othoyo kum, but ivele zenzekela ngaphakathi kunawe. Ngicela ukuxelela umuntu akaloxela uba zikhona lila ngoku, but xa inhliziyo yakho ingqondo yakho ikhumbuze into yayilise ngalamini, sibona ngabe sefinyembisi. Ungakhange kubekho umuntu othi bani lila. Nakho kuvele kwenzeka njalo, ngamele xa novele uncume ngoku, mna ndingakhange ndithethe into encumisayo kuwe, kuzoko wena ukhumbula ngalamini oncume ngayo, sibone ngawo soncuma wedwa. Amen. So kuvela kwathiwa khange bekho umuntu othi yabona ngoku, this is the warnings.
but kwavele kwenzeka ndayazi automatically ndayiqonda ndayazi ndayigqiba ilizwe ethethe litheni save some sindisa ingxenye save some my friend noba uhambe esitratweni make sure that you will save some. Don't kill anyone, save some. Don't hate anyone, try to save some. Don't condemn anyone, try to save some. Don't destroy anyone, save some. Don't disobey anyone, save some. Even to the other religions, to those people that who are worshipping Allah or Khanyana, every other gods, even to them you must try to save some, for there is only one king, there is only one judge, which is Jesus Christ, who will judge the living and the dead. Amen. Bakhona abazalwane basenkonzweni endibabone bevela besaphila, bantu